Lut thei lou ha. Lockdown, lockdown. Koima kilutsah lou hi. Tulai kiven hoi lou hin pulut khan nate. Nung chi jing o nu mo sa hin. Hi lou le kha hi lan lang pharmacy hung ka lou ding ka cha tang o hi banga kidam mo a. Min khosung min gate sima leitol chang kipha thei lou, hoilai lou na sei ham. Doctor lekha choi le chun min na lutsah nante, doctor lekha choi ho a lutsah na ve ti ve. Vang vet di ta ta. Ipi pi na lhau a, ipi pi na tin u a, gate ho itai na kha jing u ham. Gari jong, cycle jong. Kenga chi ho chan gei a kikha hi, koima kilutsah lou hi. Nu mo sei hi o. Eiho chuti kikha uva kibil li gam ta lou ding ne. Min bol e ti ti kibol hi chu la, jong ipi ke khat hai me. Nu mo sei hi o. Kenga nga phal lou, cycle a nga phal lou, gari a nga phal lou. Ken china ri khat ka het chu. Ka chi lou tho tho ri chu. Pista jong kibol hita. Hello. Lockdown ne la, pi nong bol ha. Nung le da. Anu hon gari la phal lou, cycle la phal lou, keng lam jong phal lou, ei chi ja, ila ka hung ila, ei pi si jong la chi. Pi ka sei e. Cycle a chi jong kiphal lou, keng a chi jong kiphal lou, gari a jong kiphal lou, palum chan ja kiphal lou, chu kan be na ham. Ye, social distancing hello, mi ne be je gut. Police ho ko na ham. Social distancing ngut chu na. Ka hei pang ju hi chu. Ei, pi pi la hung kum ta ding, ki ho ta di te. La duty la pu hi pi pha chu pha bo. Mu tum la nei pon. Corona na test na ho la nei pon. Avei khat to hung le thi masa pen de nei bo hi la nang pi. Min bol in ti ja kibol chu la. Min a sei sei bol di chu me. Sei kingaitu hi gol jo nai chu me. Kinung le tha. Anang jo chu sei ngai lou nai chu mem. Government in duty kipu vin ban ti ngam lou. Min ila um vin ti bo chu mem. Akho pen ho vin ban ti kai ta lou a. Police po po lang ka vai tal de de bo chu mem. Japi ding kigel a thil kibol chu nang nuisi dam. Ha? Jingkah lha ni kihol thu te kia. Lai kona kha kino le, iti an me an chang kicho ding, iti kicho thei ding. Non na supply yo diu nau, khosung iti. Government in apha bep siu dinga bol chu phatea jui khe khen ti chu. Avum aval ho lou ding. Nang sei jong hi, adih na khat um bou e. Ale hoi na chi gu nong tua. Nilhah ding an chang ka kicho nge ka ti chu. Kong pe pe de. Ele, ka kani nung pi ding na. Kani nung pi lou le. Na kilha hi ve ta. Ne, chu chu bui pi ta lockdown kichai lang le, le kipi na ve ta ha lung khan val hi ta. Chita. Kani nung pi di ya ka lha nei cho. Nung so lou chu chita. Ase. Gate ka hong ti mo, emergency khat um e. Emergency, lockdown ni het lou ham. Hello, hello. Na u nu damlou hi chu. Emergency a lou ka galar chu. Doctor lekha hi le tang. Doctor lekha hi le, koi lekha hi le thei hi ve ta. A chi nung te te lampi dang a chi o. Lai pa mang thei pun te. Ipi kisei na ham ka ti chu. Corona hung lhun masanga hi kibil li gam tei tei. Jong sen gul. Ei, bu sa ko, ding te, ding te. Na. Tho, tho, ding tho. Hello, hello, boy. Hello, ko. Hello, hello. Damlou ko mo chu, boy. Boy, boy. Tho, tho. Damlou ko mo hi, boy. Doctor lekha hi ve, boy. Doctor lekha kichoi a, biba langa nang o. Khulanga khosung gate a ting hon ilutsah thei lou. Hijeh chun hilanga hi kahung kigu chu boy. Ipi thu um le doctor lekha chu nalutsah lou chu la. Hoilam, seita. Khosung mi hon gate asem uva eilutsah thei lou chu la. Hin, lekha kichoi la, kichoi bata. Kom duty chu. Hiche i sah khun duty um ve tau. Kei ga chin ve ta. Koi ngen se na lai duty na pu, ha? Koi se na lai duty na pu, ding ro ta. Na jui ding chan, jui jou lou, hi dan dan ta. Pa PK. Oh, Pa Lun. Thina na bol ta mo. Natong khat na hi, bong lep lou na ma. Jongsen pase ho loi in duty ka poi ati uva. Nanu lou lah a ka che le. Golchi ka a kahung lhai lha le. Police hon ma gucha ihisah u. Chapa kahi jong den a iden u. Jongsen gol. Hiche pasei chu ithei na ve ta hung dam phot phot leng ithei di chu. Ei, dan dan in duty pu vin tin mi tamtah kilhon ding la ma vin, an chang kihop le la mi tamtah tah hung vin. Amo la beiya thim chi chi ngo ka het he. Na sei kha e. Houin kai lou di vang chu, i kilungto hita chu. Adang adang vang chu, jong tabang bep hiu chu. Ana jong chu. Hilai a na hung vang a chu, houin kai di kiti le. Lockdown, lockdown na ti ding hi chu na. Chuti ti le nang na ga pot doh a na hung thu chu la ne lo ham. Ken medical certificate kichoi a kichi hi chu la. Nangho tabang jong vahchavai ho jeh a hi aboi tenten ho mol kineh lou hi. Ina kium chum jeh a Pathen thu nang koma chomkhat beh ding ahin kitia mi jong vahchavai ho ra rin sei ro ken. Pathen thu nahet nom le houin kihon lai chu ipi nabol hi o. Lockdown kisei masanga chu hoiya nache a, hoiya navale hi o. Pathen hi thi kon seh seh a hol ding hilou pi. I thi kon beh a Pathen i beh jong chu thilpha khat chu la. Apha poi kati o. I tumpi ding seh seh gel ding hilou pi chu. Nan bei tang. Social distance ne lom nin be gut ke. Era chuchu nati le social distance a mi vo dan jong kahe di chu. Kan kap da. Hiche chu me social distance. Ke ka ya, ke ka ya.